colleghiamo con San Paolo do Brasil. San Paolo, San Paolo. San Paolo. Tony. Eccolo qua. Sì, Ci sei, carissimo. Tony? Sì, benissimo, benissimo, sono qua. Ecco. Ciao, Tony. La tecnologia. Ma beh, parlate uno alla volta, se no, caro mio, non si capisce niente. Siamo lontani, siamo lontani. Senti un Come po'. va in Brasile? Qui stiamo tutti bene. Adesso volevo presentarvi a tutti voi un quartetto. Un quartetto che si chiama Os Casula. Os Casula sono i piccolini. Hanno cominciato piccolini, hanno fatto molte musiche bellissime, hanno fatto molto successo, hanno viaggiato nell'America centrale, in America del Sud, America del Nord e infine sono bravissimi proprio. Sono due ragazze bellissime e due giovani, beh, io non lo so se sono bellissimi, ma È un quartetto. Un va bene, quartetto. è un quartetto. Sono belli, belli, Riceviamo- anche loro sono belli. Riceviamo a loro il quartetto Os Casulas. Belli! Ma guarda Buonasera, che Yara, meraviglia, buonasera, come Oscar stai? Hai capito Stefania? Grandi. Beh. Hai visto che belle ragazze? Ha visto che belli Sono giovinotti? belle, sì. Guarda. Complimenti, ecco, qui complimenti. Qui in Brasile noi abbiamo gusto per tutti quanti, caro mio. Senti un po'. Ah, ma anche in Italia, Tony, cosa dici? Anche in Italia. Ma sì, lo so, ma non bisogna fare tanta propaganda dell'Italia, noi lo sappiamo, ecco. Tu che non conosci il Brasile, vieni qua che tu vedi Non dopo. è vero, Tony, ti interrompo 2 secondi. Guarda che io sono Sì. stata in Brasile, però al nord del Brasile, 2 anni fa, e sono stata sulle spiagge di Natal. È bellissimo. Bellissimo. Molto, molto, molto bello. È bello proprio, sì. Il Brasile, cara via, tutto è bello, dal nord al sud, dall'est all'oest, è proprio bellissimo. Yara, senti un po', spiegami un po'. Ah no, agora vou ter que falar, adesso devo parlare in portoghese, permesso, eh? Ciao da, Gianni Drudi, Stefania. Grazie, ciao. Gio, é um prazer estar aqui com vocês, há muito tempo querendo. Começamos bem criancinhas, e por isso que é o nome Os Caçulas, os ragazzi, né? Ragazzini, ecco. É così, é proprio. Tá bom. Então, depois gravamos uma versão de uma música italiana, é La Pioggia che va. La pioggia che va, è una canzone bellissima. Sì, Dei Rocks. com o nome aqui em Brasília, A Chuva que Cai. È così la vita, hai visto? Hai Posso visto, eh? salutare anche io Yara dalla regia di Roma? Ma perché Ciao, la vuoi salutare Yara! te? Qua il nostro Gianni Turco dalla Ciao regia. Gianni, Gianni. Stefania, John, bacione. Ciao. Gianni Turco, caro mio, scusami qualche cosa, per l'amor di Dio. Vai tranquillo Tony, poi No. quando vengo Va bene, va bene. torno in Brasile paghi la cena per tutti. Ma non mi, ma non, ma non mi dare, sta attento, Bene, allora con voi Os Casulas. Viva! Neste mundo cheio de dinheiro e ambição, tenho andado procurando uma ilusão. Muita gente esquece a vida, faz morrer a esperança, sem querer acreditar que existe amor. O mundo está mudando, sem querer se perdendo. E no céu milhões de nuvens já começam a chorar e a chuva cairá neste mundo pequeno. Outro dia eu sozinho num lugar que é bem tristonho, percebi que a esperança é um sonho. Muita gente de lutar está cansada e não crê mais em nada e foge deste mundo. O mundo está mudando, sem querer se perdendo. O céu está escurecendo, até começa a chorar e a chuva cairá. Percebi que a esperança é um sonho. Muita gente de lutar está cansada e não crê mais em nada e foge deste mundo. O mundo está mudando, sem querer se perdendo. O céu está escurecendo, até começa a chorar e a chuva cairá sobre o mundo pequeno. Ela pioggia che va. E ritorni sereno, è la pioggia che va. E la pioggia che va! Grazie! Ciao!